Pastor Clustin el ahkfahsrye alu se ingacn ikacslah lwen mihsenge. Etawi srihsrihk in kuh in tuhfahna nuh kuhtuh ma oasr ke se inge. Kuloh ma luhlahp takulen tuk tapunan 2022, calendar Jefferson Shirosika, us muhtuhn mas luhn 2022 mukul, Paulino Peter Pablo, ac Ryan Brian Toleno. Nuh ke ip luhn muhtwacn an kuht liye Noelani Stephen Jackson ac Kiani Shaw Bendan Obed. Kuloh ma luhlahp, arlac kahlwem na pwacye, kahto na pwacye, mas se lalos inge. Kuht ahkolah kuht in liye sral emet ma elos orwaclah ke pacl se inge, kuht luhmomo him se pa elos orwaclah, kuht tuhpan na pwacye. Kuloh ma luhlahp, srihk lana. Sucu Jackson, ac wi Sucu Jonah, ac wi mwet kawuck lalos, kuht akihlen arulacna kahto na pwacye mas se ma elos orwaclah ke pacl se inge. Kuht liye arulacna itu ingacn pa fahsr nuh met uh inge, arulacna kahto na pwacye, lemlemlem met trip mas se inge. Kuloh ma luhlahp, sucu luo ingacn, kuloh ma luhlahp, Merry Christmas. That's the sound of you getting your holiday shopping. Jonah, ke pahk na kahto lowos an, pa akihlen nguhn in Christmas lowos. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet Lelu Lanai ke mas na wowo se lowos uh. Kuloh ma luhlahp. Karihngihn mas se inge kahlwem lal Minister Rickson Abraham. Kuloh ma luhlahp ke mas na kahto se inge. Orekmas luhn Maryland Lanai, 2022, Lay Minister Daniel John. Kuloh ma luhlahp. Us muhtuhn mas luhn Maryland ke mas se inge Jimmy Anton ac Artie Jonas. Nuh ke ip luhn tenor, Erfina Shu Jonas ac Katrina Holder. Kuloh ma luhlahp, arlac kahto na pwacye, kuloh ma luhlahp. Kuht akihlen pac bass vocal luhn oak luo ke pacl se inge, kuht akihlen Osman Thompson, Josephine Kiva Jonas, ac Solomon John. Ring the bell, Pastor. pacl se. Nga pahngon Deacon Stephen el tuhkuh, oraclah se sramsram in kaliyac, kuhfah iyuckyang facluh nuh sin community. Deacon. Lwen wo tari. Merry Christmas. Advance Happy New Year nuh suwos nuh kwewa. Kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa suc eslah pacl lasr uh wi kuht.